Di sebuah sudut yang tenang, seekor induk kucing hamil mencari tempat ternyaman untuk bersarang. Ia mulai tampak gelisah. Sebuah tanda persalinan akan segera dimulai. Hingga lahirlah anak kucing pertamanya. Dengan penuh kasih, sang induk membersihkan bayinya, memastikan si kecil bisa bernapas dengan baik. Tak lama kemudian, semua anak kucing telah lahir dengan selamat, menyusu dengan damai dalam dekapan hangat induknya. Please like, comment, share, dan subscribe ya. Orang baik.